Bakunzi ba B-Info, aho muherereye hose, ndabaramukije. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe ndetse n'imiryango yanyu. Turi mu masaha y'ijoro, bibaye ngombwa ko twifashisha buno buryo tutamenyereye gukoramwo kugira ngo dushobore kubashikiriza amwe mu makuru yashoboye kurangwa ku mirongo y'urugamba kuri uyu munsi w'igenekerezo rya 19 ukwezi kw'11 umwaka w'2025. Amakuru yacu turaza kwibanda cyane muri Walungu no muri Masisi, niho twovuga ko habaye ibidasanzwe ku mirongo y'urugamba. Muri Walungu nobamenyesha yuko abahungu bo kwa Makenga uyu munsi babonye ayimbwa yaboneye ku mugezi. Muri Masisi naho inyeshamba za RDF zashoboye kwirukana Wazalendo mu bice bitari bike, mu bice bitatu vyose Wazalendo yashoboye kubitakaza, nk'agace bita Kasheke, akandi bita Bituna hamwe na Katoyi Centre. Aho ubu tuvugana habarizwa mu maboko y'inyeshamba z'u Rwanda. Reka rero ndabaha ikaze kugira ngo tuje mw'idonido ry'iyi nkuru yacu tugiye kubashikiriza. Imbere yuko twinjira mw'idonido, nagomba ndagusabe wowe dukurikirana utarakora subscribe cyangwa se s'abonner kugira ngo ubikore mu ntumbero yo kudufasha kwagura umuryango wa B-Info. Ikindi nobamenyesha imbere yuko dutangura inkuru yacu nuko abantu mukunze kutubaza amakuru ya Musesanguzi Mwenza. Ico twabamenyesha nuko magingo aya Mwenza arafise utubazo two mu muryango, niyo mpamvu atariko arabonekana nkuko yahora abonekana. Twizere yuko Imana niyamufasha akava muri utwo tubazo azosubira kugaragara abashikirize ubusesanguzi butandukanye. Abakunzi ba Mwenza rero mu musengere abo bishoboka kugira ngo Imana ishobore kumufasha asohoke muri tuno tubazo arimwo vuba cyane. Ku mirongo y'urugamba muri Mwenza nako muri Walungu uyu munsi ntabwo byari byoroshe. Tunabamenyeshe yuko magingo aya turiko turabashikiriza zino nkuru, urwamo rw'amasasu rucumvikana mu bice bitandukanye byahajya muri Walungu. Muri Walungu cane cane mu gace ka Kanyora, Wangwashi hamwe na Mugogo, niho mu by'ukuri ibintu uyu munsi bitigeze biba byoroshe na gatoya. Intambara yatanguye mu bucagucagu bw'uyu munsi bw'itariki 19 z'ukwezi kw'11, aho twovuga konvoi y'imodoka za RDF yaguye mu mutego w'aba Wazalendo. Twarababwiye yuko Wazalendo muri iyi minsi basigaye bafise novuga itumatumanako rikomeye cyane gose, aho nabo basigaye binjira mu vyuma by'itumatumanako vya ziriya nyeshamba z'u Rwanda RDF. Uyu munsi rero Wazalendo bari basanzwe bafise inkuru yuko iyi konvoi ya RDF iza guca hano muri Wangwashi. Wangwashi niho Wazalendo yari yategereye ino konvoi ya RDF. Magingo bakihagera Wazalendo ica ibakirizako umuriro. Bari bateze imitego itandukanye, aho batega amagrenade mw'ibarabara, amamine anti-char n'ibindi bikoresho bya gisirikare, aho bari bateze iyi konvoi. Kubera ko zari imodoka nyinshi, imodoka z'imbere nizo zaguye mu mutego, izari nyuma nazo abasirikare b'inyeshamba bari bazirimwo baca barasimba baja mu mashamba atandukanye ya hano muri Wangwashi. Magingo basimba abawazalendo nabo baciye babakurikiza amasasu, niho rero umuriro waciye utangura kwaka hano muri Wangwashi. Hano muri Wangwashi umuriro watse mu by'ukuri umwanya utari muto, niho abasirikare bagwe mu mutego hano muri Wangwashi baciye bitabaza. bene wabo bari ku birindiro vya hano muri Mugogo. Tubibutse yuko buno buce bwose buri muri teritware ya Walungu. Magingo inyeshamba zavuye hano muri Mugogo zigiye gutanga renfort hano muri Wangwashi, niho igisirikare c'u Burundi FDNB hamwe na FRDC baciye basubira hano. Bano bari bavuye muri Mugogo batangura kuhakiriza umuriro ku nyeshamba zari zisigaye hano ku birindiro vya Mugogo. Abari bagiye gutanga renfort babuze iyo bava niyo baja. Magingo bakididanirwa, niho uwundi muce wa FDNB hamwe na FRDC baciye batanguza uwundi muriro mu gace bita Kanyora. Ubwo teritwari ya Warungu iba iratsemwo umuriro, iraka kabisa, iratokombera. Koalisiyo ya FRDC bagabye ibitero hano muri Mugogo no muri Kanyora, baciye basiga baturiye ibirindiro byari bisanzwe birimwo inyeshamba za RDF. Si ukuvuga ngo basize bituriye gusa, ahubwo bacanye umuriro w'amasasu, bongera ko basuka essence ku tuzu twa gisirikare tw'izi nyeshamba twari turi hano muri Kanyura na Wangwashi, maze baradomeka. Ubwo harasha haratokombera. Amakuru twaronse avuga ko mu masaha ya saa 9 inyeshamba z'u Rwanda zaciye zirungika renfort yaje iva mu gisagara ca Bukavu kugira ngo barabe yuko boja kugira ico bakiza hano muri Warungu, ariko kubw'amahirwe make ntabwo byakunze yuko binjira muri teritware ya Warungu, kubera ko iyi koalisiyo ya FRDC baciye bazibira amayira yose yinjira n'ayasohoka muri iyi teritware ya Warungu. Mwumve yuko rero Warungu uyu munsi yiriwe novuga ku muriro kuva mu gatondo gushika aya masaha y'ijoro. Urwamo rw'amasasu ntabwo rurashobora guhagarara. Abenegihugu ba hano muri teritwari ya Warungu abenshi kubera ubwoba biyugaraniye mu mazu, abandi bashwiragiye mu mashamba atandukanye, kubera ko umuriro wakijwe n'iyi koalisiyo FRDC wari mwinshi cyane gose. Abo umutima wankiye ko baguma bigane mu mazu, abenshi baciye bashwiragira birukira mu mashamba atandukanye. Tubamenyeshe yuko ibyashoboye kononekara ntabwo mu by'ukuri birashobora kumenyekana, kubera ko aya masaha turiko turabashikiriza ko inkuru, urwamo rw'amasasu ruracari rwinshi, aho inyeshamba zari ziva muri Bukavu zikomeza kurondera ingene zinjira indani muri Warungu gutabara bene wazo bugaraniwe indani, mugabo babuze aho baca, kubera ko iyi koalisiyo FRDC iri kumwe na FDNB bazibiye inzira zose zinjira muri iyi teritware ya Walungu. Muri Masisi hariho ibice byinshi byabereyemwo novuga intambara, aho hariho ibice byagiye bigaragara ko Wazalendo yagiye yigarurira, ariko kandi no ku rundi ruhande ibi n'ibice yagiye iratakaza kubera ubuhinga butariko buratworohera mu kwashikiriza inkuru. Mu nkundire ndabashikirize aya makuru yo muri Masisi, aho inyeshamba z'u Rwanda zigaruriye uduce dutandukanye, ariko Imana niyadufasha ku munsi w'ejo ibintu bikaba byagenze neza, tuzobashikiriza izi nkuru mu buryo bwiramvuye kandi mu buryo bumeze neza. Mu gace bita Kasheke hamwe na Bituna nuduce twari tumaze iminsi turimwo aba Wazalendo, mugabo ntabwo yari iminsi myinshi kuko hari haheze igihe badukuyemwo zino nyeshamba z'u Rwanda RDF. Uyu munsi igihe c'isaha 2 z'ijoro, ni mu masaha makeya cyane gose aheze, niho inyeshamba z'u Rwanda zashoboye kwigarurira tuno duce tubiri, Kasheke hamwe na Bituna, inyuma y'intambara ikomeye cyane yabahuje hamwe n'aba Wazalendo. Tubamenyeshe yuko Wazalendo inyuma yo kuva muri tuno duce tubiri Kasheke na Bituna baciye novuga bimukira mu gace bita Kahutu. Kano gace kari Kahutu ntabwo kari kure cyane ya Kisheke na Bituna, bivuze ko bashobora umwanya n'umwanya nabo kongera kugaba ibitero muri tuno duce bakuwemwo muri rino joro ry'igenekerezo rya 19 ukwezi kwa 11. Akandi gace Wazalendo yatakaje na gace bita Katoyi. Aka gace nako nyene karaye mu maboko y'inyeshamba z'u Rwanda. So tubibutse yuko ibi biriko biraba mu gihe ata minsi iheze izi mpande zibiri zose basinye amasezerano yo ayo bita accord de principe yo guhagarika intambara. Reka rero tubashimire mwebwe mubanye natwe muri aya makuru magufi tubashikirije. Tubibutse ko dufise ikibanza ca commentaire tugomba kuza turaganiramwo, twebwe tubashikiriza izi nkuru na mwebwe mushikirizwa izi nkuru. Ariko kandi wowe udukurikirana uteragira s'abonner, tugusabe ko wogira s'abonner kugira ngo udufashe kwagura umuryango wa BM4. Ariko kandi izi nkuru zikaba zikunezera, ntunanirwe no kuduhereza iyo like, ndetse unazirungikire na bagenzi bawe kugira ngo bashobore kumenya amakuru y'ibiriko biraba hano ku butaka bwa Kongo ndetse no mu karere k'ibiyaga binini muri rusange. Reka rero ndabashimire mwebwe mwari mubanye natwe muri izi nkuru, iyi nkuru ngufi tubashikirije. Ubwo ndabipfurize ko mwogira ijoro ryiza, murare ahajyana. Ciao ciao.